Salam salam, j'espère que vous allez bien. اليوم جبت لكم ma collection de vernis pour cet été. تبعوا معايا للأخير باش تكتشفوا les couleurs et les numéros de chacun. Alors on va tester le premier vernis, le roi Golden Rose, numéro 119. هذا c'est un coup de cœur pour moi. Alors regardez bien, regardez comme il est beau. On va tester le deuxième vernis, le roi Flormar, numéro 127. هذا مش يبان. Voilà, c'est du Flormar. Voilà, le voici. Regardez comme il est joli. On a le troisième vernis Top Face numéro, attendez, 027. On va le tester. La couleur pour moi été-hiver. Regardez comme il est joli. On va tester le quatrième vernis de la marque de Puvi. La référence est FC 264. Elle a beaucoup plus un hygiéniste pour mariage, pour... هذا il est classe, regardez bien. يعني الكاميرا ما عطاتلوش حقه. كي تشوفوه face à face, c'est autre chose. Il est vraiment joli, regardez. On va tester هذا de la marque de Puvi. C'est CS 196. On va le tester. هذا تاني c'est beaucoup plus hiver. Même en été تقدروا تستعملوه normal. Alors on passe au sixième vernis de la marque de Notes numéro 17. Alors on va le tester. هذا تاني beaucoup plus c'est hiver. On passe au septième vernis de la marque de Notes numéro 14. هذا c'est un coup de cœur تاني pour moi. هذا beaucoup plus été. regardez كيما هذا كان ناشف لي شويه. دوكا واش نديرلو. regardez bien. نجيب لو ديسولفون ديالي نستعملو نديرلو 2 gouttes comme ça. واش ندير et je mélange comme ça. بعد ما درت له ديسولفون دوك نشوفو اسكو ولا كيما كان. regardez. شفتوا لا كولور شحال شابه فريمون جولي. الوغ هاد لاصوص اللي مديتها لكم دو ديسولفون كي نشف لكم كاش فيرني ما ترميوهش. ديروا 2 gouttes في الفيرني ولا 3 gouttes et vous mélangez bien. après شوفوا اون ديري شريتو غير كيما ها. ندوزو ل 8e vernis اللي هو de la marque Pastel. هذا تاني c'est un coup de cœur numéro 249. هذا يمد لكم ان ايفي بريون. شوفوا شحال il est beau. تقدروا ميم تستعملوه كوم ان ديكور. ديروا ان فيرني ابري هذا تزيدوه من الفوق كوم ان ديكور. شوفوا شحال il est beau. ندوزو لو ديرني فيرني اللي هو de la marque de Flormar. هذا تاني صافي لونطون ملي شريتو افيك ce truc là. دوك تشوفوا لي في لي مدنا. اون فيت لا مارك فلورمار ميم تشريوه يقعد دي زاني وما يتخسر لكمش ما ينشفش بلوتو. دوك تشوفوا لي في لي مد كندير هاد لا بيتيت اباراي regardez bien. نحطو هكذا طفرنا لهنا et on laisse 3 secondes. regardez comme c'est beau. شفتوا لي في لي مدنا شفتوا كيفاش كان وكيفاش رجع.
Regardez ce décor comme c'est beau. شوفوا هاد لا بتيت اباري شوفوا واش قادره دير لنا. Il est vraiment joli. Alors, dites-le une autre astuce. Quand vous appliquez votre vernis sur l'ongle, واش ديروا تخليوه ينشف bien sûr. وما تجيبوا un vernis comme ça transparent. انا عندي هذا فلورمار n'importe quel vernis تجيبوه ما يهمش، المهم يكون transparent. واش ديروا تخليوه ينشف هذا bien sûr. ومن بعد تجيبوا le vernis transparent, vous appliquez sur le vernis اللي درتوه. نورمال شفلي فوالا. هذا نستعملوه علاش في ميسكم نستعملوه باش يمد لنا ان ايفي بريون. شوفوا شحال ولا يلمع كي زدتلو هذاك لو ترونسبارون من الفوق فوق لو فيرني ولا يلمع. ريغاردي بيان. En même temps, il protège votre vernis اللي درتوه. نزيدو نديرو دوزيام كوش كوم سا. سيوها وتشوفوا يديلكم ان ايفي فريمون مانيفيك. شوفوا regardez cette brillance. الوغ حبيباتي وصلنا الى نهايه الفيديو. جيسبر عجبتكم واش عطيت لكم اليوم، واش قدمت لكم من النصائح. اذا عجبتكم واش مديت لكم تنساوش ديروا جيم وتفعل وديروا ابوني وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. الى الفيديو القادم ان شاء الله. الى اللقاء.